fattu ne nericche chi s'oriolu s'at iscapatu 'e bottu pro isperdere de vitzi sa matriche pro isperdere de vi pro isperdere de vitzi sa matriche pro isperdere de vi De contorna de ambos ana fattu ca inoghe tenimus filu in coro ca inoghe teni ca inoghe tenimus filu in coro e fattu amus giai unu pattu non nos isporat su disacattu non nos isporat Non nos isporat, non nos isporat, non nos isporat su disacatu issoro e non nos isporat. E menzus de prima pitzat a torrare de movere nessun'at in piaghere de movere De movere nessun'at in piaghere antzis sos disterratos an a ghirare de arriccare sa vida amus dovere de arriccare Mantesu amus su trintzeramentu anzelos dae totue b'at supritu anzelos dae Anzelos dae totue b'at supritu de totu demus aer eternu ammentu no amus a benner mancu a su cumpritu no amus a benner e pro cussu amus fatu unu patu e custa vida tocat de sarvare e custa vida e custa vida tocat de sarvare non at a esser a custu disacatu chi sa vida lassamus iscontzare non at a esser non at a esser custu disacatu chi sa vida lassamus iscontzare pro custu amus fatu unu patu e custa vida tocat de sarvare e custa vida E ale tando totu in unione, ale tando totu in unione, vitzi che sos de noche de aterue, de naschitura e de nassone, e ale tando totu in unione, Est inoghe ch'est vitzi entrande che s'abba, sos vedi? de noche de aterue, de naschitura e de nassone, ale, noi, voi, isso, issa, geo e tue. Hanno trovato la morta, eh, non so se L'hanno sapete. trovata? Sì, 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 è giù al campo, al campetto Campo Vecchio Sportivo. Piazza San Giovanni, piazza del E quanto strada avrà fatto? Niente, ah, sì, no. Nel senso la casa. Semus torra in diretta, comente sezis bidende, bi l'est fachende a nche la 'ocare custu massu de de cimentu chi 'it su muraglione de contenimentu supra de su muru de s'argine. Como est custu chi andat allargatu dae inoche ca s'iscavatore est supra de su de s'argine ma non supra sa soletta, supra sa soletta bi so jeo chi est so centrale ma Inoche s'argine est sufficientemente solidu. Inoche sono chircande de liberare su cursu, ma est già percorribile, ma solu dae sos mezos, non si bi potet arrivare chin macchinas normales, quindi chie cheret fagher su giru dae cust'ala non lu potet fagher. Ecco, custu iscavatore nch'est in cue supra, comente sezis bidende, vigili del fuoco, est sos prus efficientes custos ca carican direttamente, chene si movere dae su locu. Comente azis bistu mi nch'an mannatu como nch'ando a s'ala de piazza. BCTV, semus in diretta chin su tenente colonello Loi de sa Brigata Sassari e como li dimandamus ite impressione at ca ateras dichiaratziones non ne potet rilassare ma de Vitzi chi est in aterue chi sont totu ascurtande de ischire chi su corpu forestale est dande su contributu mannu suo insomma ecco eh sardu certu ca b'est puru su corpu forestale Tricolore cussu est in concorrenza. Va bene, bos ringrazio. Ciao. BCTV, semus torra in diretta dae Puntanedda, cheglio chin piaghere comunicare a sa 'idda chi inoche b'at un'iscuadra de casteddajos chi son bennitos pro liberare sa 'idda dae su luttu e la sono liberanne, como sono intro de sa contzineria de Tziu Antoni Conzinu. Semus in diretta dae su Cocco, Centro Operativo Comunale, inoche comente sezis bidende su trafficu est meta, b'at tantos mezos chi son beninne dae totue pro iscaricare siat materiale siat Attrezzatura, si sono marcanne s'intrata materiale chi sono iscaricanne inoche s'abba, comente sezis bidende canta abba nc'at inoche. Totu materiale lu sono, comente sezis bidende, iscaricande dae custu autoarticolato. Inoghe ch'at mezos de donzi vuglia, cioè pompas, idropulitrices, muletos, ch'at unu trafficu de materiale incredibile. TV, semus torra in diretta, inoghe b'est totu su materiale chi est arrivande pro assistere sos volontarios, lis dare a mandicare, su caffè, E poi bi sono sas feminas chi si sono occupande de distribuire custu materiale, de attennere sa zente chi at bisonzu appuntu de essere attesa, de li preparare su mannicu, de bi lu presentare e de los cumbitare insomma chin totu sa gentilesa, poi l'amus vistu dae s'intervista de sos vigiles de su Lazio cantu est importante custa gentilesa e cantu an apprezzatu de l'aere de l'aere apita dae sa popolatzione de Bitzi. Custu mannicu de inoghe est ofertu dae su Litu, sono macarrones preparatos dae su Litu, sono malloreddos e los apo assatzatos jeo puru. E la sono iscaricande a intro de cust'ateru depositu. Son tantos sos depositos. No, Bustianu Cumpostu, piaghere. Ecco inoghe comente sezis bidende sun sistemande totu su materiale chi arrivat, inoghe puru bi nd'at tantu ateru. An postu a dispositzione comente sezis bidende sos locales chi bi sun acurtzu a su cocu, inoghe prima nc'aiat unu bar c'aiat disco Michele pizzeria. Custu est de Bertone, de unu bitzichesu chi b'at un'azienda in in Siniscola. Semus in su repartu cucina, inoghe an allestitu una cucina da campo in su campu isportivu nou e sos sos volontarios e sos de sa protetzione civile e totu sos chi bi sono trabagliende poten bennere a inoghe a mannicare B'at de totu, in invitande finas sas iscuadras de sos volontàrios, in invitande, insomma, totu bene organizadu. Bitzi TV, semus in direta dae Piazza Nova, dae Piazza Asproni, in umbe bi sono sos Vigiles del Fuoco chi cheren dare unu salutu de comente si sono adoperados e prestados a sucurrere custa 'idda in custu periodu de disacatu E como, insomma, issos sono a puntu a si nch'andare a lassare sas postatziones, però sicuramente an a esser semper prontos a nos dare sa manu de ajutu chi bi cheret pro custa 'idda.